Berlatar di negara Meksiko, lebih tepatnya di kota Juarez, terlihat ada seorang agen DEA yang bernama Cole. Dapat kita lihat kalau dia sedang memperhatikan seseorang dari jauh, dan benar saja ada seorang pria yang mencurigakan. Di mana si pria tersebut lari, Cole mengejarnya sampai membawanya ke lantai atas yang mana mereka melakukan aksi adu tembak di sana. Tak bersilang lama pria tersebut pun berhasil dilumpuhkan. Lanjut, lalu kita melihat seorang pria bernama Johnny. Dia tergeletak di lantai dan ada gelas yang mungkin dia habis minum semalam. Saat sadar dia bingung apa yang sudah terjadi. Dia berkeliling rumah untuk mencari perempuan bernama Sarah. Anehnya ada bekas darah di dinding dan juga di lantai. Di dapur ada perempuan bernama Maria yang nampak ketakutan ketika Johnny mencoba mendekatinya. Disusul kemunculan dua anggota polisi yang tiba-tiba saja menangkap si Johnny. Di waktu libur, Cole menghabiskan hari-harinya dengan rebahan dan barang dahar sambil nonton Doraemon di televisi. Di situ Cole mendapat kabar dari Johnny yang tak kuasa menjelaskan kepada saudaranya. Merasa ada yang tidak beres, Cole pergi ke Tijuana, Meksiko. Setibanya di sana, dia bergegas masuk ke kantor kepolisian Meksiko. Cole sudah lama berpisah dengan istrinya karena masalah rumah tangga. Johnny telah dituding oleh seseorang agar terlihat bahwa dialah yang sudah melakukan sesuatu kepada Sarah yang merupakan mantan istrinya si Cole. Ini terjadi karena Sarah mencoba mengerjakan suatu cerita mengenai kartel di perbatasan. Sempat marah dan kesal kepada adiknya tersebut, akan tetapi Cole akan mengeluarkan adiknya dari masalah yang telah menimpanya. Kemudian Cole langsung menyelidiki ke rumah Sarah yang sudah dikasih pembatas polisi dan tidak menemukan apapun, hanya ada setetes darah di wastafel. Di sana dia bertemu seorang wartawan sekaligus temannya Sarah yang bernama Grace. Setelah perkenalan singkat, Grace menceritakan seorang bankir mafia yaitu Raul yang merupakan seorang pengusaha dan dia mendapatkan kekayaannya sebagai perantara antara produsen narkoba di Amerika dan kartel di perbatasan. Raul memiliki putra satu-satunya yang bernama Cesar yang mencoba bermain dengan bisnis sang ayah. Informan Sarah mencoba mencurinya dari Cesar. Ketika dia bertemu Sarah, dia panik dan dia meminta pada Sarah untuk menyembunyikannya. Dan sekarang Sarah sedang disandra. Dengan waktu yang sedikit, Cole harus segera bertindak. Di tempat lain, Raul dan Javier sedang membicarakan hal penting terkait mengajukan nomor baru untuk komisi pemilihan. Raul berterus terang kepada Javier kalau ada seseorang yang membocorkan informasinya kepada pers hingga membunuh Javier di sana. Kembali ke Cole dan Grace yang sedang menunggu seorang pria di dalam mobil. Pria itu bernama Dale. Dalam 48 jam terakhir, dia sudah melihat banyak kegiatan pengiriman di jaringan perdagangan Raul. Lalu memberikan sebuah flash disk yang sudah berisi berkas-berkas penting. Setelah memasukkan flash disk dan menyambungkannya ke laptop hingga ketiduran di rumah Grace, dia bertekad untuk menemui tentara bayaran. Yang baru mereka sadari adalah rupanya Cole dan Grace sedang dibuntuti oleh kedua bebenyit yang membawa pistol. Setibanya Cole di sana, ada Fitz dan juga Wayland yang baru saja mengamankan di perbatasan. Cole menegaskan kalau ini adalah tanda ekstraksi satu-satunya, lalu mereka kemudian merencanakan operasinya. Wayland masuk duluan untuk melihat situasi di dalam, sementara mereka menunggu aba-aba dari dia. Dirasa cukup aman, Wayland menyuruh mereka untuk segera masuk. Di saat mereka sedang menyelidiki di dalam, sementara di luar ada pria-pria bersenjata sehingga Grace langsung memberitahu pada Cole. Kesialan harus dialami Wayland di mana dia harus mendapatkan luka tembakan dari musuh yang baru saja memergokinya.
Dirasa situasi tidak memungkinkan mereka segera untuk keluar dengan meledakkan gas LPG hingga adu tembak harus mereka hadapi. Selesai dari operasinya dengan selamat meski hanya Willen yang terluka, dia akan dibawa ke petugas medis oleh Fitz. Dia juga menyarankan mereka untuk berpencar, sedangkan Cole perlu beberapa waktu untuk berpikir. Siangnya Cole menghubungi Dale soal orang yang mereka lakukan tadi malam. Karena tidak ada juga jawaban, dia berniat menemui Cesar dan membawanya Sarah kembali dengan seorang diri. Namun aksinya itu dihentikan oleh Grace karena akan mengakibatkan sesuatu yang beresiko tinggi. Aksi Cole itu pun berhasil dicegah oleh Grace, di mana dia menceramahinya kalau membuatnya terbunuh tidak akan membawanya kembali. Grace yang memiliki cara lain untuk menemui seorang editor. Di sana tidak ada sama sekali seorang pun, mereka ketakutan dan bersembunyi. Hingga akhirnya Cole menemukan kertas lengkap dengan alamat ibunya Hector. Setelah bertemu ibunya Hector dan mendapatkan alamatnya di sebuah motel di pinggiran kota, akan tetapi Grace disuruh agar tidak memberikannya kepada orang jahat. Setibanya di alamat yang mereka cari, Cole turun dari mobil untuk sekedar memeriksa. Saat dia berjalan, sebuah peluru tembakan menyambut dirinya yang membuatnya bersembunyi di balik pohon sehingga tidak ada satupun peluru yang mengenainya. Dengan bergegas, Grace keluar dari mobil dan menghentikan Hector untuk tidak melakukan tembakan. Dia juga memberikan kabar ibunya Hector kalau ibunya tersebut baik-baik saja. Tujuan Cole menemui Hector yang tiada lain hanya untuk mencari informasi mengenai keberadaan Sarah dan bagaimana cara menemukannya. Sementara Cesar yang baru saja mendengar dari anak buahnya kalau mereka sedang diserang, dia langsung menyuruh anak buahnya segera bertindak. Setelah Cesar menemui ibunya Hector dan ketika mereka bertiga akan keluar, tiba-tiba Cesar dan para anak buahnya membabat habis seisi ruangan. Hector harus tertembak oleh senjata yang mereka lesatkan, di mana Cole melindungi Grace dari peluru yang melesat ke dalam dan menyuruhnya untuk bersembunyi ke kamar mandi. Mereka menghentikan tembakan di mana Cesar menyuruh salah satu anak buahnya untuk mengecek ke dalam apakah mereka masih hidup atau mati. Setelah menghabisi anak buah yang diperintahkan oleh Cesar tadi, Cole memperingatkan Grace agar segera secepatnya pergi menuju mobil sementara dia mencoba mengalihkan perhatian mereka. Kedua anak buahnya berhasil Cole tembak sehingga di waktu yang tepat Cole masuk ke dalam mobil yang sudah ada Grace menunggu berharap lolos dari Cesar yang terus menembakinya. Capek dengan yang terjadi barusan, mereka saling menanyakan kabar satu sama lain. Mereka merasa aman, tenang, tidak ada lagi yang mengejar. Setelah meng-SMS seseorang dan setuju untuk bertemu, kemudian mereka menemuinya di sekolah, yaitu seorang anak pelajar. Setelah Grace bercakap empat mata dengan si anak, Grace menjelaskan kalau dia merupakan keponakannya Raul dan dialah juga yang mencuri surat obligasi. Dia bekerja untuk Cesar dan mengatakan ada banyak kegiatan di rumah pamannya dalam beberapa hari terakhir. Sejauh ini Cole masih belum tahu apa yang harus dia lakukan. Menghubungi polisi sama saja tidak ada yang bisa dipercaya seperti apa yang terjadi pada adiknya. Setelah tidur semalaman di dalam mobil dan merasakan suatu adrenalin di malam yang sunyi, keesokan paginya mereka dibangunkan oleh Dale yang tiba-tiba muncul, di mana Cole kesal setelah mengetahui kalau selama ini Dale sudah menyadap mobilnya dan menyuruhnya untuk keluar. Sehingga muncul ide dari Cole bagaimana cara mendekati Cesar yang memiliki banyak pengawal di sekelilingnya. Awalnya Grace sempat menolak dengan idenya tersebut, di mana ia harus berpakaian seksi untuk mendekati Cesar. Akhirnya Cesar pun terpikat dengan godaannya si Grace dan langsung memancingnya ke tempat sepi. Di sana Cole sudah menunggunya dan setelah dihajar, Cesar diringkus langsung, lalu mereka memotretnya untuk dikirimkan ke Raul, yaitu ayahnya. Mereka menangkap Cesar dan meminta Raul untuk ditukarkan dengan Sarah. Setelah Raul menerima kesepakatan tersebut, kemudian mereka melakukan pertemuan di suatu tempat. Setibanya di sana mereka melakukan penukaran sandera, namun hal itu gagal karena mereka sudah membawa dekengan dari jauh yang sudah siap mengkeroyok Cole.
kamar. Di situ dia masih sibuk menghajar anak-anak buah Raul, sedangkan Sarah masih dibawa kabur oleh mereka. Setelah Cole membabat habis musuh yang merepotkan dan membuatnya cukup kelelahan, dia dihadapkan dengan lawan yang cukup membagongkan. Namun karena motivasi yang kuat, dia berhasil menumbangkan si brengsek tersebut. Cole masih mengejar Caesar yang masih membawa Sarah sehingga membuatnya terpojok. Sesampainya di sana, Caesar hendak menembak Cole, namun dia yang kalah cepat oleh Cole yang berhasil menembaknya tepat di dadanya sampai tawakaya. Setelah semuanya selesai dan Sarah berhasil diselamatkan, keesokan harinya Cole menyerahkan amplop coklat yang berisi surat obligasi. Dale memuji Cole karena telah melakukan pekerjaannya dengan bagus. Mereka berharap polisi mendapatkan apa yang mereka butuhkan dari catatan Sarah untuk mendakwa Raul. Lalu memberikan Cole rencana lagi untuk siap menangkap dan memberantas penjahat di muka bumi ini. Karena surat obligasi hanya 24, Dale bertanya-tanya kepada Cole, namun Cole mengatakan, "Santailah dulu, minum saja birmu dulu coy." Setelah melakukan pertemuan terakhirnya dengan Grace dan perjumpaannya dengan sang mantan, Cole berjalan sendiri diiringi lagu santai dan tenang. Tamat.